Emily dwi a dyma Bwrdd Twristiaeth Hansh yn Llandudno, Llandudno, Llanduds, Llantits, gwmpas, neu Llandudno. Dyma'r seaside resort mwyaf yng Nghymru, gyda'r promenad yn stretcho allan am 2 filltir. Roedd am ddigon o le i'r stalls candy floss a Punch and Judy's fel oedd hi, felly nath nhw adeiladu extension o filltir arall mwyn cael mwy o le. Y Great Orme. Mae'n iawn. Mi arhosodd Brenhines Rhymeinia yma yn 1890. Pan yn gadael, mi ddisgrifiodd hi Cymru fel lle hyfryd. Harf, hafan, hedd ydy'r moto'r dre erbyn heddiw digwydd bod. Wel, mi oedd o'n neis i'r ffocin gwelanod droi fyny. Wrth sôn am welanod, ma'ch chi'r hotspot. Maen nhw bob man, absolute scumbags. Wal fawr oedd y pur i ddechrau, ond nath nhw pecio trwyddo fo fel maen nhw'n pecio drwy bob ddim arall. A rwan, pur sgenni, dim wal. Maen nhw'n dweud bod Paris ydy'r lle mwyaf romantis yn y byd. Ond pan ti'n meddwl am y peth, fan ydy'r lle perffaith am dates. Gen ti'r cable cars, cinema, long walks on the beach. Really hir actually. Mae o yn 2 filltir. Candy floss, siopau, ac i dopio'r holl beth, sioe Punch and Judy. Os ti'n lwcus, fydden ni'n gweld y monkey man o Llandudno, dyn mewn costume sy'n pushio rownd monkey mewn pram, as you do. Mae Alice in Wonderland yn based ar Llandudno. Nath hogan fach 8 oed yr enw Alice ddod yma, a gafodd hi multi-million pound ffilm di wneud am y peth. Eis i Stoke yn 9 oed, lle ffwc mae ffilm fi? Iawn mate? Mae yna ffair o'r enw Victorian Extravaganza. Wedi cael ei enwi ar ôl Victoria Beckham, dwi'n meddwl? Yma bob bank holiday mis Mai. Mae o basically a promenad ar steroids, ond efo chydig llai o welanod a chydig mwy tourists. Fenyw Cymru, fan mae'r act mawr i gyd yn dod, os maen nhw'n gallu bod yn bodri i ddod i Cymru ar eu tols o Brydain. Sôn am act mawr, Llandudno di'r tref cartrefol y band Catfish and the Bottlemen, a Neville Southall, cyn gol i Cymru. A dyna ni, Bwrdd Twristiaeth Hansh yn Llandudno. Likeiwch, comentiwch, subscribeiwch, and I will see you next time in Llandudno, darling.